Jisoo Christian ni Mumbai, jotono no kakaham te chibai. Ang Stephen De Burma, Kaitor ni Kok podcast ni host norok no tini ni episodo lamsogo. Puila wo wana wi tongmani tini ni episode ang record khlaidamano khlaime nengai. Tam male mia wo ang ani dol khoroksa ni nogo lunch khainani thangini lunch khabe pai phirok phaimani ekdom afron simi sak hamyang mani kongrai engkete kuchungmani engke kaf ekdom mane tabuk bo sak ekdom sak sori aram nangya phiabang o video khlainani hene pulan sibino o commitment ang norok bai simia kaitor bai bo berama ba ang suriwnya abono mic nai camera nai ne headphone nai ne recording khlaina hne asuk chak kun kun jora norok ang miss rok bongmano tam male you know it's unpredictable health rock ekdom hamyang suke to bang tini wan sugo tini ani ena phantong record khlaimana ne am bagui ang recording khlaina bai achuk jak nong tek update borona ne wan suk mani ang balai wan suk no battle khaijong o update mara chano ri ara chano phiaba norok bai bo ang regularly no kok sanai te malai nei ba nong no update risuana abo khomo hai ang Thailand Chiangmaio je mothao samung khlaimani o motha ano थांनाय रविबाराव अमथानि खरकसा पास्टर हिसाबै आनो बरक कमिसन खायका ओंके ताबो आं अजे मथाव एस अ पास्टर अर सामुं थां तंनाय नरगान बै सुरिदि जाते आं काइटर लामाव काइटर रिंमानि जे आ जे लामाव आं गुबै बाय गाहाम गोरोंखि हिम्मानन bagैने काइटर आं चुबाथों होननाय नरक प्लिज आनि bagै सुरिमु काइटर थानि बेरा जादि थांनाय week बोलते Saturday was Matthew ni chapter 1 pai lekha chapter 1 ni last bokhaw sing aro Joseph imango swari pai bo bai kok sapai mani a portion por lekha angkate ampore Jisu asaikha heda nge tini ni chung je tini ni passage ngangke Matthew chapter 2 chung tini verse 1 ni simi 12 jora nale nei omo belaikeno familiar passage ne ang wansugo norok jotono o passage no saiman na omongkha oje wise man Mathai rongni tuinai uje khoroktam athukri nai lekhanai rok je athukri no study khlainai rok eng salka baini ba east ni phaimani e borok kaitono jisuno khulumna phaimani e a story no singtini nainai obo angka maike wansu omo Christmas ni kothma simia je o elembang ni kok jeta record khajak je tini singnai mani o portion o Christmas ni story simia phiamo kaitor phunukmani kothma si what do I mean by that ang abon by tam sane ka tam phunukmani kok samani ke obono je Jisu sabo abo phunukjangmani te orote tam phunukjang ka kothma o bororok Jisu raja ngi phaimani abno bahaike yachak borongni response tamo bojefro sungsar phaimani e abono bo singtini ni kothma je naima o nosing naiman nai engke tekaisa engke o je passage o sing tam nung ke chai rokom responses sing four types of responses all four type of responses sini bebang ni laibono mo relevant sing o chaitan bisingo jeba kaisa baike sing bebang no identify khlaiman nai Parike dekle wo sing sini Bible philena sing tini naine Matthew chapter 2 verse 1 by 2 by chenglaigrawna ang naine verse 1 Herod habugra ungei tongphuru Judea hani Bethlehem tauno Jisu achayo bo achai kheno salkabaini khorok tham athukiri nai lekhanai rok Jerusalemo phayei hai hinei sing phaikha Judai rongni bugra ungna hनै achainai ajerai burongkha sing salka bayo bini athukiri kama nukha haike sing bono khulumna phayo omong verse 1 by verse 2 oron bathakran legran nai omong kebang phono tongo abna unpack khalegram na puila obono sanamu chungo je Matthew oro je chengmani bo abo history o se puila chengrashu mane lai thangda kok ni hoide chengrashu let me explain that
oro verse 1 on tin se Herod habugra ngei tongpuru Judea hani Bethlehem tauno Jishu achayo tabuk history man kokomota omono je oro je Bethlehem tauno achayo mane abo aino random jagai tangai ang okok sangge norok jodi Micah Old Testament no tangai Micah chapter 5 ni verse 2 porkeno clearly ar nungnai je aro elemba ko aro sijak tongo je Masia bo buro achanya hinganke Bethlehemo norok ar clearly sing nugo sing a prophecy no pupor lai noro beskani verse so nga e obo no abo pulen simino sajak tongo nga abo banyo verse 1 chengro o chapter ni ga Matthew belai clear kan nugo je omo history ni simino agin simino mo sajak te abo nang phaima sine nga omon bisang si sente kaisa tam nugo Kaitor kha kok tarang nai hai he keeps his promises down to the smallest detail even chikun sa details no bobo miss khaya nge abo baino sing oro sing saimano je Kaitor kok na ngai hera nge phadi oro te kaisa te tam nung nge sing nugo Matthew bahai ke o majai rong ni introduction bo or clearly sao o majai rok is ni phayo o je athu kiri nai ne rok bor burun phai nge eng salka bai ni east side ni phayo nge abo bai tam sing saiman nge abo bai omon saiman je borok jiu ya borok judai bosong ni ya borok phatang ni hani si phiaba borok phai ne ro belai khano important question ekdom boldly o question sing phayo a প্রশ্ন tamon kai ko obo orono well o verse no jeta obo hain samani judai rok ni bugra engna hani achainai achrai buro engkha the very interesting thing ke obo no borok ochrai raja engthotok abhaya do abhakia কিন্তু borok they believe that bo je achaini ochrai bongkha raja he is a king e bongna question bising tin nugo amboino it's a very bold statement to ask this question or question sangnan be like a bold statement boro khawo puilan chimono borok poito chajak je obongkha raja jishungkha raja anyways sing continue khaithane verse 3 ni sim 6 or 9 okogno khana kheno habugra Herod wana jakha Jerusalem ni joto borok bo wana jakha bo ochai okra rok bai kerong phirngnai rok no bebak no kurungsa keringei masia buro achai no hini singkha haike Judea ni Bethlehem town no hini borok sakha tamni hinba diari hai hini silangkha o ha Judani Bethlehem nung ha Judani te bokhorok rok ni slai kisapano kechenya nini bishing tui bokhoroksa phayana bo ani borok Israel rongno chabui tuyana abono o singoro tam nukngko verses os hai singoro clearly nugo o news no khnabuine o je ingmano khnabuine Herod tam ke respond sing abono nugo or Herod ni response tam ke or velai clear or elembang kogum te clearly sao verse 3 bo wana zakha ton thokja kya bo wana zakha Herod belai ke phanganang borok bo raja adhani judahani 피아tamang kangka bojapru jisuni kokhana kangno bo wana zakha abutam phurung ko bo phanganang phano phia boni bukha ke kebel kebo boni jaga sengnai si ama hai jori kebo raja katalong ni kokrok samani khana bo tam monchung ke o oman throne na sinai omani raja ani chair ani achuk thai chegi na sinai bo ba ke wan sugo abono jishu achai mane abo Herod ni ba ke kaham babe bo yasaglia bo tam ke num ke jishu no bo boni competitors no boni rajotto no seknai boni competitor aba ke bo Herod oro jishu no yachang mani sing nugo teka say interesting o je verse no highlight khanim sung among ke oro
je sajangmani Jerusalemni joto borok bo wanajakha. Interesting है ना? Only Herod chimia pia Bethlehemni sorry Jerusalemni borok bo moni logi wanajakha. They were disturbed. Borok tom thokjaklia. They were not delighted, but tam nu borok disturbed sing obahai sing or elemang bising tising saimano. And it's sababik ang I think again je raja Jordan se powerful borok se mana jagine disturbed ngaba obviously je sohorni borok ba wana jak sinaino tam male jori raja as a powerful borok bo mungke be no buthari bo mano bebang no nosto bo khaimano dongso khaimano I think probably bong a worldly fear ni tino borok obok na okobor no khna wine ton thongnani jagao borok wana mani se singoro nugo amon bang borok wana jakhane yanka khauchong anyways that is an important detail though amon ka oro abo khatam ka oro je sing ochai okrak rok te kerong phirngnai rong ni response bo singoro nugui mano je verse 4 bo ochai okra rok by kerong phirngnai rong no bebang no kereng sakhe ringai masia buro achai no hni singkha hake Judea ni Bethlehem town no hni borok saka tabuk jepro o Herod o joto ochai okra rok te je kerong phirngnai rong no ringkha borok clearly oro singsaimono je borok kaiton ko kaham kan saimono borok scripture kaham kan saimono borok kaham kan saimono Jishu buro achai phaino borok abo bo clearly saimono tam ningke again oro verse borok verse 6 of borok again borok je prophecy no quote claiming exact prophecy no quote claiming sing nugo nga abo abon bisingti sing tam mo saiman ke borok Messiah asaiman kok no kaham kan borok saiman pia omo interesting ke omo se again hai oro tam nuk ke tragedy se sung nugo or response borok kaitoni kok saiman phano a kaitoni kok no naituglia a je kok mang ingmani bong ni mokol buskang ngi tong phano borok abono nangjaklia sangnangya te ke borok obono lair homani sung nugo abono friends rock ang nongno obo kaisa point kaisa salam chung je sing kubui bai ekdom gana wo tongi tongphano Jishu no sing sinia bo mano Jishu no sing miss khlaimano nung daily girzao kaitoni ko khnai tongphano nini kha jori slaijai gya nung nin kha bera su gya ke nung poito cha su ke even o je ochai okra rok te kerong phrangnai rok hai sini live bo sing abo haing mano abono phari hingka nalinai bwskango tamo nukha sing tau jora hingka abono Herod hingka to wana jagai kiri jagai ne bo maike response khlaika o je Jishu asai mani gate o religious leader rok ochai okra tei o je kerong phrangnai rok tamo sing nu hingka borok ni response hingka borok hingka ke sangnangya sangnang thaya ke borok okok no normani sing nugo phari ke sing pori thanglani verse 7 simi 10 jora verse 7 Herod salka baini phainai rongno tep sakhe ringi a thukiri bufuru nukjakha abono singui narkha haike bo borongno hai hini sawi Bethlehem rohorka thangdi a charai no kaham ke rutukdi norok bono nukhe ano bo saphaidi haike ang bo thangui bono khulumiana o kokno khnawi borok thangka lamao borok salka baini o nukmani a thukri no nukphika abo a charai tongthani o bathagui sak borok ni sekang ngi tongkha a thukiri no nugui borok bwsukse bwkha srangkha bwsukse tonthokha oro hai singtam nukge o je o salka baini phainai ro o wise man no tam nuk hingka borok oro Herod bongno tep sakhe ringi ne borok no sungo ano tep saikhana di o je athukri ni ko rong no hingka ampake bo tam hini bong sa hingka
Thangdi naitukdi. Norok naitukdi. Norok jori mangkhe ang bo thangi bono khulumui nai. Ano phai sapai di. Phia Herod ko wansung na o je wise men ba o je majai rong no o je khorni khortam phaijak isni salka baini phaijak rong no aram sa ka thokoi manan hne ne je ang mo khulumnai bong no bon chala kok bai khe borok bandi manan hne. Phia ba Kaitor o jotong mani uklugo Kaitor samung tangai dong. You know, God is at work behind the scene. Abo no nung bai ka thokoi man he da. Oh no, oro Herod o borong no ano sapai di. Kintu boni intention to clearly God saimono. Bo kaham wansung mani ya. Kubu khuluminya hini wansung mani ya. But boni khawang ka obono nosto khlainani o Kaitor ni plan no nosto khlainani. Abo wai wansung mung basi bo o borong no mai ka dagiu. Nga tabuk jefru o star je o je atukri jefru nukjakha hai o mazai rok hai jefru nukhan kan abo tam khlai kan ka bo Jisu tongmani jaga o tlangai tongnai di khani oro sung nugo. Oro sung elem bagom tin so bkha srangkha bsuk se tonthokka nai di mazai rok ni bongni response ke bubo hai. Borok o atukri nuguine jefru Jisu ni phajing tijakha au borong kha khao ko tonthong mung se sung nugo. Oro sung belakina kaisa interesting principle ba important principle sung oro srungjak nai tongo. Abo ko mo sung no jefru Kaitor lam phunugana abo ongka sung jefru Kaitor ni kok o obedience sung himnai apru se sung a direction no tebo srai ke nugui thangnai. O je majai rok bo borok je sima tui khlaika ka amoni pore tam nukhan ke borok khlairerek Kaitor bong tebo lama phunugrerek. Borok ni je phaimani is ni simi eng nar ni simi oso aga phaimani abo ekdom klaitete abo haya onek kosto inconvenience ni bising tui no borok phaika kintu phia sung oro tam nungko bong bkhao ko borok tonthok jak. Tangai ke borok tabuk Jisu Kristo ni aro borok thangai tongo ba Jisu Kristo na tunjagai tongo. Abo no hai bayarok sung hai sin khano cheri nale nai. Sung tonthongma buro naituk. Comforter da sin tonthongma naituk. Eba ke sung Kaitor ni kok narangma wo obedience o. Kubu joy, true joy sung burum man nai ka obedience o si. Easy life o ya. Anyways, sung last two verse nai tini ni auke verse 11 by 12 verse 11 omti chajak omti hini sijak borok nok bisingo habai acharai no bini buma Mariam by nukha borok yasku sungui bono khulumkha haike borok ni boksa khengui bono rangchak satrai motom tei murbeleng tei hili rekha. Kaitor borok no imango Herod ni aro kiphlui ta thangdi hinui saka. Haike borok kubun lama tui borok ni hawo kiphlui thangka. Oro tabuk sung tam nu ke o je majai rok jefru aro sopai kya borok tam nu khang ke tui kotoma palace abo haida hin sei oro ekdom kotoma palace ok sopai kya hin sa ehe antiya oro tam nu khang ke borok Jisu aje cherai buma bai right abo haike nugui raja ekdom throne achukjak ke nugya phano borok tam khlai kya mung response borok aro bai ke ubo khai kya ke oro again hai oro verse om tam hin sa oro om tin sa borok yasku sungui bono khulumkha omong ka true worship kubui khulummani ka ei omosi borok ni yasku sungui ne koine ne ke humility bai ke Jisuni bwskango borok borom rwmani sung nugo. Ke borok bai ke khulumkha tam ke khulumkha ke boni je word anok ba a jaga no tuiya bo je Kaitor ni aro ni simi bo je Kaitor bo Kaitor ni kok
abono recognize khaimani bisingo se real worship sing nugo kubui khulumani sing nugo nga ampai tam nuk nga sing nugo oro borok jisuno hili rap yaparmani sini life of kun jora o sing you know surrender khanya nangnai costly jinis ro costly angno no oro rang re yapa diu ra phajin samaya but pia samani kha almost je sometimes you know sin life of bosen to follow Christ sin life onek কিছু demand পায় sometimes sini relationships rok sometimes sini job career you know onek কিছু engka azoro nung bahika a challenges ni buskang basa abo balai khin important kindu singora tam nung ga oje majai rok boro rangchak raja no rangchak ya phaka tam nung engka satrai motom Kaitor no satrai motom ya formani sing nugo te tam nung ka murbelang te aboni significance ka tam ong ka hani hai ko mono je bo suffer khlainai te bo sacrifice sak no yaphanai bororong ni sumsong ni bage e aboni symbolism bo sing oro hani hai no o murbelang te yaphama bising te o je bororok jisuno borong ni je asol treasure je treasure tongmani abono yaphamani sing nugo borong ni somoy no yaphamani sing nugo te tam nung ka te borong ni kubui Kaitor ni kok khana mani abono sing nugo real allegiance ampai king ko sing ortam nung ka no alam bago sing borok no Kaitor imango phai sabai mani je norok kipil fru ta kaisa lama te thangdi hinai engka aw je te kaisa lama te thangdi mani abo mising te sing kaisa sering mana obono je जेब्रो जों जिसुनो एनकाउन्टार खायनो जिसु मालायनो सिनि लांमा स्लाइजागै थां सिनि डाइरेक्शन स्लाइजागै थां अबनो पाइथागो ताव अमनो आं सोंनो मुचु सोंले बाहायके जिसुनो रेस्पॉन्ड खलाय सोंले सिन लाइफ बाहायके रेस्पॉन्ड खलाय ओ एलमबां बिसिं तैतो सोंखायनो हाय नुखा 4 टाइप्स ऑफ रेस्पॉन्स पुला मजाय रंनि रेस्पॉन्स का सोंताम नुक के ओ जे आथुग्रि नायने रक borok tamke response khlai gangke borok jisuno naitugine bono khulumuine borom rmani singnugo ke herod nga bahike bono respond khlai herod ngi kiri jagaine resist khlaine respond rmani singnugo nge religious leader o chai okra rok ba kerang phirngnai rok bahike respond khlai borok shika borok bebang saimano tamung tong tamung na thangi tong bro bang sai kin tam khlai ke bro sapang khlai they knew but did nothing at all gate Jerusalem ni ke response bu hai Jerusalem bo Herod hai wana za pia mung sa slai jang mung kri Jisu ngka raza abo neng goshetung abong ke kubui abong ke truth bo sabo abo main question ya do question ke sung se bahai ke mono respond khlai sung bono khude khulumui de yachak eba ke sini nijini personal mukot no da hamjakine sung abo no da kabagi tong abo wansu jangnai tong oro sung boni phaching da him boni phaching boni gana o da thang eba ke sini je tongmani jago ho tonthogeine aron da klaitong abono wansuna nang phaidi sungbo o je wise man o majai o khorongni khoroktam athukri no study khane rok e borok haing layen jisunon naituk layen bono khulumane bono borom khlayen because he is worthy of all our praise gate agi je tongmani abono yakarine phaidi slaijagine sungbo boni phaching him layen tini omsung nang setheng norm balaikan hambai haino hai ang haino request khane norok share khaidi jate o kok ro kaitan kok borong thani soginang thung haino hai phain saloma laiphinai norok saksang no kaham kring ka tonglai ni God bless